duniyar musolmanor maiyafuain ól, kiyamotor maçor din bóle kissú maiyafuain thaku matá tíaibo, matár mazé gusto yó no tákibo, malagan dahá zaibo. Ekzone arekzonottún fusár loibo, maiyafua, tor matár mazé gusto accíl, hoto cúndori maiyafua accíl, tor sul saibolla bóli faijja thiya fool ói zaito goi. Tui none rastar mazé maincé deké fán, gañçar duare aiyóre, fordattún matá wani alai diyóre, nizor zamai baade forfuruc fuaindóre matár sulor cúndoijja dahái di. Aziya tor matár mazé gusto nai, añddigan loi kella tíaiyós. Maiyafua sokor faní félai félai bóle hoibo de, ó duniyar musolman ól, añáttun sul accíl, cúndoijja sul accíl, e sul diyóre manúicoré cúndoijja daháitam, añár zamai baade forfuruc fuaindóre matár sulor cúndoijja daháitam. Hétolla Allah taala kiyamotor maçor dine jahannamor feresta niyukto gorí diyé, thík gorí diyé, ze jahannamor feresta sul beggún thainné de no, añí maiyafuar matár mazé zorof lage fán, ekkán ekkán sul thainné de, cúdu sul aiccé de no. Sulor fuare sulor gujjar mazé gusto asé de, gusto foijjonto thani thani hári félaiye. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, añí edde onor matár mazé zodi sáda sul dahá za de óile, ó fordanocin maa boináin ól, añí edde one zodi otú añár matár mazé sáda sul asé de sulgán loi félan hoó de óile, nanaye zodi natire hoó de óile, dadaye zodi natire hoó de óile, ó nati, añár sáda sul dahá za de, sáda sulgán ekká thani loi félo. Natiye than maribar somot zodi keñsa sul zodi átor mazé berai surai aiyar goijjé óile, añí edde one ekka ekka duk fai né náki beci duk fai hoó? Ekka gorí duniyar zominor mazé keñsa sul dóriyóre than mare de óile hondilla duk fai, mere muhtaram dusto buzurgo? Naite zodi duanor mazé nafite zodi sul haçibar somot zodi keñsi zodi búta de óile, keñsir buskar mazé zodi uggúa sulor buska zodi goliyóre than foijjé de óile, ekka ekka duk fai né náki beci duk fai, mere muhtaram dusto buzurgo? Kiyamotor maçor din ekkán ekkán sul zodi, ó maa boináin ól, onorar matáttu zodi ekkán ekkán sul hári félar de óile, kiyamotor maçor din zodi cúdu malagan loi tíya gorar de óile, matár mazé gusto no táke de óile, onottún aró bejjita maiyafua kiyamotor maçor mazé ar hon no tákibo. Cúdu matár mazé sul no rakíbo de no, mere muhtaram dusto buzurgo. Onor matár sulor cúndoijja daháiyo, onor cehérar cúndoijja daháiyo, ziyán ziyán forfuruc fuaindóre cúndoijja daháiyo, yíantu yíantu borki golai diyóre, Allah taala onore jahannamor feresta diyóre, borki golai diyóre, gusto ín beggún thani loi félaibo. Etolla hoódde dui nombor gunágar maiyafua, zenakuri maiyafua, ze maiyafuaye somazor mazé solafira goríbar somot zamai baade oinno kiyóre zodi sulor cúndoijja dahái de óile, e maiyafua íba beci dhoóñr zenakuri maiyafua. Etolla kitabor mazé maiyafuaindóre tetoi di mesal di, ki di mesal di? Tetoi dekíle ze manúic ókkol recca rakí no fare, yá yó Allah taala morotfuaindóre ekkán takot diyé, recca wala banaiye, tetoir moto maiyafuaindóre Allah taala kissú takot di diyé, ére zedún hór gat dibo de, muúntu boiccé en hoilé, Allah diya niyamot keéngorí no saá zaitam, en hoiré sóke sai táke náki no táke ze? Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, maiyafuaindór gunáttun, maiyafuaindór fétnattun ehón soledde manúic basi faredde endilla honó manúic nái. Moloi sáb, moloi sáb, ó no, maincé honó dekér na, abar wazor mazé moloi sáb engorí hoór, íba ítike sai táke de en hoiré moloi sábe dhákke fadde sai, íba sai táke de. Dhákke fadde sai, engorí sai, íba ek nozor gúrai gare kene kene sai fare. Ficcá saá de morotfuainde, ficcá firi saá de, añçi zana. Beçiaindóttu córom asé, ítara ficcá firi no saá. Morotfuaye muún dháikke sai de íba sai no de, abar matá uza fán gorí ficcá firi ar abbar saá de. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, zenar gunáttú basi faredde endilla honó gór nai de, añí kosóm gorí hoit faijjum. Kosóm gorí hoit faijjum. Ki mitar ma maiyafuain táke de óile, maiyafuain ó górottu bair ói de óile beforda ói, hámaha gunar mazé camil. Hóde íba no saá, íba no sailé íbare saá de no. Allar nobir hádis onuzai íba no saár, kintu hare saár? Íbare saár. Hóde etolla maiyafua íba zenar gunar mazé camil. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, añí edde onor asol moksod zodi hásil goittó saidde óile, dui nomboror mazé ziyán amfam guná ói giyói, zenar gunáttun añí edde onottún basi táka foribó. Toi Allah taala formadde, añára nizor halotoré nize zotodin foijjonto faldai no fari, totodin foijjonto Allah taala añárar moksodoré fura no goríbo. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala Kurane Kerimor modde esposto bábe boyan formar, mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkolor fottí ekzonor dilor mazé asé de Allah, e kemfor zomin, rifujir zomin sáriyoré, Arkanor zominor cehera hoóñtte sai faijjum, beggúnor zehenor mazé, monor mazé moksod asé. Allah hoódde, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, Arkanor zominor bútore kissú mujahed ól toruwal dóijje, ostro dóijje, hátiyar dóijje, mere muhtaram dustó buzurgó, sóhi torika loi. Zará sóhi torika loi moidanor mazé ostro dóijje, toluwar dóijje, e moidanor ostro wala, toluwar wala, zominor mazé tosbih sára zofedde tosbih sára wala, madrasar mazé Buhárir doros desde, Tirmizi Córifor doros desde, dowra hádisor doros desde, doros wala, zoto dhoilla nek amolor mazé cámil asé de manúic ól, beggúnor monor mazé, dilor mazé acá asé de Allah, Buhári Córif, Muslim Córif, Tirmizi Córif, Abu Dawud Córif, Nasai Córif, Ibni Maja Córif, in beggúnor dorosor moksod óilde dusára bar keno Arkanor zominor malik boni faijjum. Mere muhtaram dustó buzurgó, tobligi wala toblig gorédde, itarar moksod óilde añára nizere nize esla óire zatir esla kene gorit faijjum. Zati zodi esla ódde óile, kamiyabir rastat aiyédde óile, Allah taala zominor malik banai dibo. Toluwar dóijje de, ostro dóijje de, itarar moksod Allah, nizor bou fuain, bibi bacca, egana gucthí, nizor elaka beggún bad diyóre Allah, añárar moksod óilde toluwar añçon, añárar moksod óilde ostro añçon. Ai Allah, ostror matainna diyóre, toluwar dár diyóre, in beggúnore estemal gorí kene Arkanor zominor malik boni faijjum. Mere muhtaram dustó buzurgó, tobligi wala tobligot, madrasa wala madrasat, imamoti wala imamotit, khotibi wala khotibit, waez wala waezot, moidan wala moidanot, duan wala duanot, bazar wala bazarot, mere muhtaram dustó buzurgó, ze zoto dhoilla hazor mazé tákibo tákok, beggúnor moksod zodi ek dhoilla no ódde óile, Allah hoódde, ó Arkanor musolman ól, sára pitibir musolman ólore hétab gorí formar, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Añí Allaye kafer ókkolor dilore hoóñtte faldai diyum, kafer ókkolor dilor mazé hoóñtte dhor golai diyum de hoit faron né? Musolman ókkolore dekíle kafer ókkole ostro félai diyóre dagoi de cómoiyan hoóñtte banai diyum de hoit faron né? Bodoror zuddór moto, Uhudor zuddór moto, zoto gozuwat Allar nobir amolor mazé céc óiye, cómosto gozuwar moto Arkanor zominor mazé zedún kafer ól asé, cómosto kafer ólore dilore hoóñtte norom gorí diyum de hoit faron né? Kafer ókkolor dilor mazé hoóñtte dhor golai diyum de hoit faron né? Allah hoódde, ó musolman, tuáñra nizor hálotore nize zetodin faldai no faro, totodin foijjonto kafer ókkolor hálotore Allah faldaito no dibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, duainna ola duanor mazé bebsa goríbar cómot zodi añára duhar bebsa gorí de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, bazaror mazé bohú bebsayi ól asé, beggún bebsayi óno háraf de noó. 100 bebsayir mazé 10 zone duhabazi goré de yíanolla, fura bazaror mazé Allah taalar borkotottún Allah mahrum gorí félar. Ó Arkanor musolman ól, beggúnottú zehénor mazé asé de Allah, añára bebsa gorí de íba bebsar maddome, sóori gorí de íba sóorir maddome, hédmot gorí de íba hédmotor maddome, toblig gorí de íba tobligor maddome, moidanor mazé toluwar dóijje de íba toluwaror maddome, beggúnor monor acá Arkanor zominor keéngorí malik boni faijjum Allah. Allah hoódde, bonda, zoto amol goríba goró, zoto mehénnot goríba goró, Arkanor musolman beggún zodi ekmot no óile, amolor mazé Filistinor musolmanor moto zetodin ekmot wala boni no faro, Afganistanor musolmanor moto beggún ek zehen wala zetodin boni no faro, Kacmirir musolmanor moto ekmot wala zetodin boni no faro, ó duniyar musolman ól, Arkanor musolman ól, yaba bebsa gorí diba, yaba bebsa gora zetodin bondo gorí no faro, suri gorí diba, suri gora zetodin bondo gorí no faro, dahati gorí diba, dahati gora zetodin bondo gorí no faro, ducmoni gorí diba, ducmoni gora zetodin bondo gorí no faro, endilla duhabazi gorí bebsa gorí diba zetodin duhabazi bondo gorí no faro, ekzone arekzonore nahok zulum gorí de, zulum iba zetodin bondo gorí no faro, ekzone arekzonottún tuang gore, goribottún komota wala, komota sarattún gúc hó diba zetodin bondo gorí no faro, goribor dóile bisarore goribor uore sabai de yián zetodin bondo gorí no faro, Allah taala fotowa dedde, bonda, añí tuáñrare honodin zominor malik banai no diyum. Etolla ek nombor corto, mere muhtaram dusto buzurgo, onor cómoi zotodin foijjonto Allar rastar mazé cómoi biyai gorok na keno, onor sokor zuti zotodin nosto gorok na keno, one zetodin mehénnot goriba goro, zotodin kucíc goriba goro, suri gorí diba suri gora, dahati gorí diba dahati gora, harami jinis feçor bútore gola diba, harami jinis feçor bútore gola zetodin bondo gorí no fari, Allah taalar fotowa onuzai añárar asol moksod ziyán asé yián honodin hásil gorí no faijjum. Tóile ek nombor añárar moksod onuzai zodi añára moksodor mazé foóñsibolla saidde óile, zoto miting goriba goro, zoto dol goriba goro, zoto kompani uçiba uço, zoto injiniyar uçiba uço, zoto boro madrasa baniba bano, zoto moktob baniba bano, zoto iskul baniba bano, zoto tobligor morkozore boro goriba goro, hodún nek amol gorer, ar hodún zodi gaza hát táke óile, ar hodún zodi nica hát táke óile, ar hodún zodi zena gorat táke óile, ar hodún zodi suri gorat táke óile, ar hodún zodi dahati gorat táke óile, Hudar kosom gori Allaye Arkanor zominor malik no banaibo. Yara ki gorir? Toblig wala toblig gorat zargoi. Ar dada tarar dari sada ói zargoi. Halattú ki ói zargoi? Sada ói zargoi. Tosbih sára loi diba sada. Ator sada boitte boitte ki ói zargoi? Hala ói zargoi. Toblig buro ói zargoi. Madrasar ton furan ói zargoi. Madrasar bera furan ói zargoi. Madrasa walare hoidde, "Are tuáñra cúdu madrasa loi gori táko." Toblig walare hoidde, "Cúdu toblig gorat táko." Jihador moidanot asé, ítara cúdu jihad gorat táko, añára duan gorí di, ítara duan gorat táko, manúicore zulum gorí di, ítara zulum gorat táko, ottacár gorí di, ítara ottacár gorat táko, duhabazi gorí di, ítara duhabazi gorat táko, Allaye añárare zominor malik banai dibo. Mere muhtaram dusto buzurgo, ekmot, ettefak, madrasa walar zehen, ar tobligi walar zehen, moktob walar zehen, iskul walar zehen, endilla mere muhtaram dusto buzurgo. Ó bái, gura fainno no fainno? No fainno, gura fainno, no fainno. No fainno, no fainno, gura fainno. Fainno. Ibar baf asé de no, na, gucca uçibo. Ze fua zibar fuaindore gaar mazé maror, ibar bafottú dekíle gucca uçibo, no fainno. Gura fuaindó, gura fuaindore samal dibolla manúic táka foribo. Mahfil goille gura fuain aibo, gura fuaindore samal dibolla manúic táka foribo. Mere muhtaram dusto buzurgo, fordanocin ma boinain ókkol, tóile beggúnor zehen zodi ekmot óile, tohón Allah taala gair koumor hálotore ki dibo ze automatically fallai dibo. Tóile ek nombor corto, añárattún, añára beggúnor zehen, beggúnor acá, beggúnor moksod ek dhoilla ówa foribo. Arkanor zomin loito saidde óile, zominor malik bointo saidde óile, añárattún añárar nizor hálotore falla foribo. Añí ziba háramor mazé lifto así, háramottún añáttún firiya foribo. Ehón háramot asé, ziba háramot dhufaiya asé, ibattún fusár goille hoó de ki, añáttún Arkanor zominor muhábbot asé. Hoó na naki no hoó de? Ziba háram hár 24 gónta, ibaye hoó de ki, añí hoçé zaiyum de? 25 Agost aile ibaye no hoó no de? Dhobor ibaye do de. Eçe beggún asé. 25 Agostor mazé beggún asé, ziba gaza hát de ibaye asé, suñça hát de ibaye asé, ke hoó de yaba bebsa gorer de ibaye asé, ke hoó de hárami jinis feçot golar de ibaye asé, yaba añçar de ibaye asé, suri gorer de, sular suri gorer de raitta óile ibaye asé, Ar ki hoóde dhahañthi gorédde íba asé, zulum gorédde íba asé, zena gorédde íba asé. Beggún asé né naki nái de? Beggúne ki hoóde? Añára Arkan sai, Arkan sai, Arkan sai. Allah hoóde ki Arkan saóde? Aññí tuáñrar dil sai. Tuáñra Arkan saó na, aññí tuáñrar dil sai. Tuáñrar dil ki age accíle de yíantu fallaiyó naki no falló? Allah kintu 1500 bosór age óitore kintu singel mari diyé. Allah hoói diyé de, aññí honódin gair koumor hálotore fallaitam no, zetukkún tuáñrar hálotore tuáñra no falló. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, moksód ziyán loi one górottu bair óiyon, onottún farar mazé, murar mazé zodi bañcor tara haçibólla zon de óile do lagibó naki no lagibó? Naki bañcor tara báñgi ani fare? Bañc báñgi haçi fare na, na? Ki lagibó? Do lagibó. Tó one zodi hoçé zodde dada, óde murat bañc haçitte zai diya, musaiya asé, beggún asé, do hoó, yar moksód honódin hásil óibo? Íba zadde bañcolla, kintu zaiyóre fúana gasór théila báñgi ana foribó naki no foribó? Yá, yó mere muhtarom dustó buzurgó, onor moksód óilde Arkanor zominor malik bonon. Allah hoódde Arkanor zominor malik bointo saádde óile tor dilor hálotore fallaibo. Tohón Allah gair koumor dilor hálotore fallai dibo. Allaye zolo ziyata proman sóho pitibir zominor mazé Allaye añáráre góthona góthaire deháiye naki no dehá? Afganistanor musolman ókkolore zominor malik banai deháiye naki no dehá ze? Ítarar mon moksódor dhoilla óiye de tola. Filistinor musolman beggúnor dilottú dúa giyé de 68,000 foijjonto gura, baccá, bura, zuan mari céc gorí félaiye duniyait. Kobor dibálla alada alada koboror bebosta nái, gorto goríyore guñça dur mare zare zendilla fare endilla félai diyé de. Añára beggúne mone gorí de Filistinor manúic ki ói zaiboi? Hótom ói zaiboi. Na, Allah taala tarar moksód zeéñtte ek óiye, tarar yekin zeéñtte beggún ek óiye, ekmot ói giyói, estekamot zeéñtte faa giyé, Allaye Filistinor musolman ókkolore sádinotar bouta deháiye né naki no dehá ze? Yá, yó mere muhtarom dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkolottu cíkka hásil goron dorkar, ibrot hásil goron dorkar. Itihas kúli só, Hamasor itihas kúli só, Filistinor musolmanor itihas kúli só, Afganistanor musolmanor itihas kúli só. Endilla ki hoóde, Pakistanor ar Indiyar bordaror mazkáne ze Kacmiror musolman ókkol accíl, ítara de Kacmir eddúk foijjonto azad goijjé, tarar itihas kúli só. Beggún ekmot, ettefak, ek moksód, beggún zeéñtte ek rulor uore agiyói, Allah taala tarare zominor malik banai diyé, alhamdulillah. Yá, yó mere muhtarom dustó buzurgó, añára cúdu modorasa ólare modorasat lagai no di, toblig ólare tobligot lagai no di. Ítara zendilla nek amol gorér, modorasa óle zendilla bála amol gorér, toblig óle zendilla bála amol gorér, mujahid óle sóiyi torikale zara moidanot laimmé, ítara zendilla bála amol gorér. Añára zara duane gáñçe boi tákki, duanor malik bonir, bazaror malik bonir, bazarot zair aiyír, dheñk besite zair aiyír, ki hoóde, on cák ne mon cák besite zair aiyír, ín beggúnor moksód ek dhoilla táka foribó. Aññí hon cák besir, mon cák besir, hormi hák besir, zendilla zoto dhoilla hák ókkol asé aññí besir, aññí hák biyari, kintu añár dilot táka foribó de, añár hálot aññí keéne foriborton gorít fari, añár dilor moksód keéne hásil ó fán, aññí hák biyari óileyo aññí honódin Allar ebadotoré nifrot gorí no faijjum. One rikcá salai óit faro, tomtom salai óit faro, CNG salai óit faro, mujahid, mujahidor moidanor mazé toluwar dóijje, íbar moksód zendilla Arkanor zominor malik bonon, nizor nofsóre mithai diyóre, zendilla zominor mazé toluwar loi tíya zargói, zendilla tosbih sóra loi tosbih sóra loi tíya zargói, zendilla kitab ola kitab loi tíya giyói, aññí cúdu hákor búnda loi tíya tákile ham óibo né? Fúana masór dhula loi tíya tákile ham óibo né? Thík asé, aññí fúana mas biyari, suwari biyari, alugula biyari, bayon biyari, thayon biyari, kintu thayon biyari, yián ekkán Allar nobir sunnot, bebsá Allar nobir sunnot, kintu ei haziyanor mazé fori tákte zaiyóre, añár dilottú zodi añár moksódtán ki goillé hásil óibo de, yián zodi aññí fallai no fari de óile, tóile beggúnor mon, beggúnor motamot ek dhoilla no ónor harone Allaye onoré zominor malik honódin no banaibo. Etolla hoódde Allah taala, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala onor hálot, onor hálot zetodin foijjonto one no faldon, Allah taala gair koumor hálotore honódin no faldaibo. Mere muhtarom dustó buzurgó, Arkanor musolman ól zoto cesta gorók na keno, zoto fikir goribo gorók na keno, añára hodúnore lagai di, hodún zodi nizor hálotore no faldai de óile, suri gorí diba, suri gorór mazé tezi zodi ódde óile, dhahañthi gorí diba, dhahañthi gorór mazé cókti baredde óile, endilla zena gorí diba, zenar gunar mazé cókti baredde óile, Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala kafer ókkolor bolabolore, kafer ókkolor cóktire dine dine barai dibo, nauzubillah. Kafer ókkolor cókti homai félaibar ekmatro rasta óilde añára nizera nize boni zon goi. Hodin nizere nize bono de, nizere nize bono de endilla hono torika asé né? Ói, hoilla cúndor torika hoit faro né? Añí ze age dhahañti accílam, aste aste añáttu dhahañtittú sóriya za foribó. Añí age sur accílam, surottú sóriya za foribó. Añí age zenakur accílam, zenakurottú sóriya za foribó. Hoda age gorí diya tuáñre beci ói zargói. Tóile mone goríba de Allah tuáñre Arkanor zominor ettar malik banaito no. Yián tuñí lekí rakí faribá. Tuáñr femilir mazé zodi guná aró din din baredde óile, tóile buzíba de ki Allaye Arkanor zominor milkiyana, malikana ze Allah hásil gorai dibo hoiyé, yián din din dure zargói, kaferor cókti bari zargói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nomboror mazé óilde añí e dónottún nizor halotoré nizottún faldai fela foribó. Age ze gunar mazé accílam, gunattún lamiya za foribó. Táile Allah pak Robbul Alamin añí e dónor moksodoré Allah fura gorí dibo, alhamdulillah. Dui nomboror mazé mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman zodi zominor malik bonibolla saádde óile, asol moksod zodi hásil goríbolla saádde óile, dui nombor en ekkán gunáttun basi táka foribó, ze gunáganoré ulamaye keram ókkol kitab ola sobsaite dour soledde halotor mazé sobsaite beci dhoóñr guná ziyán hoó, e dhoóñr guná yíanottún añí e dónottún basi táka foribó. Ek nombor corto ki ze? Nizor halotoré nizottún ki gora foribó? Falda foribó. Dui nomboror mazé soledde halotor mazé ze ziyánore dhoóñr guná hoó, e dhoóñr guná yíanottún añí e dónottún basi táka foribó. Ehón dhoóñr guná ki? Dhoóñr guná ki? Yían ekkán to zana no foribó diya. Suri no hono, dhahañti no hono, endilla yaba bebsa no hono, gaza hoón no hono, yaba hoón no hono, maincóre zulum gorón no hono, maincóre dúha doón no hono, no. Iín ó ek dóronor boro boro gunár has, kintu bortoman cómoi soledde obostár mazé sobsaite beci dhoóñr guná, ze gunágan am ói giyói, botgasór moto sáflai ói giyói, ziyán fottík góre góre, dane bane, fottík boloke boloke endilla ekkán guná, ziyán sáflai ói giyói de guná, bondo goittó sailé bondo gorí no fare de endilla ekkán gunár nam óilde zenar guná. Óba, kiyór guná? Zenar. Hoódde dada, hoódde añí keéngorí guná gorí? Añáttu dadir ikká dó saibálla cúzuk no. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala insán zatir bútore en kissú háhicatore foida gorí diyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Yaba bebsa hono 100 mazé 90% maincé hono yaba bebsa gorédde no. Añí e dónor góror mazé, bolokor mazé zodi 100 gór táke de óile, 10 góre yaba bebsa gorér, ar 90 góre yaba bebsattún basi táker. Suri gorédde manúic sailé, 100 góror mazé cúdu 10 zone suri gorédde asé, ar 90 góre suri no gorér. Dúkabazi sailé mere muhtaram dustó buzurgó, fura bazaror bebsayi ókkole hono dúkabazi gorédde no. Cúdu matro 100tán duanor mazé 10 zon háraf bebsayi, háraf manúic ókkole dúka bebsa gorér. Ar 90 zon bebsayi beggúne sóiyi torikale bebsa gorér. Táile mere muhtaram dustó buzurgó, sobsaite beci am ói giyé de botgasór sayar moto sáflai ói giyé de, yián hondilla guná hoit faro né, yiánor nam óilde zenar guná. Ar dadar sóke keéngorí zena goré hoit faro né, mere muhtaram dustó buzurgó. Dadaye yaba bebsa gorí no zanileyó, dadaye suri gorí no zanileyó, dadaye dhahañti gorí no zanileyó, dadaye manúicoré dúka di no zanileyó, kintu rastattún zodi añí e dónor maa boináin ókkol zodi befordar sáñte áñçi zadde óile, íba zuan óileyó, bura óileyó, ekká gorí óre háraf nozoror sáñte saá né náki no saá? Zibáttu áñçibolla bon nái, íba yó dui tin bar engorí firi saá. Buijjó né ze? Mere muhtaram dustó buzurgó, zenar guná yíanor mazé Allah taala en ekkán takot dhúkai diyé manúic ókkolor sókor bútore. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Manúic ólor jisimor bútore sok ziín asé, soke zena goré, hát zuún asé, háte yó zena goré, théng zuún asé, thénge yó zena goré. والعينين زناهما النظر. Ó musolmanor maiyafua morotfua, sok ze duwa sok Allah taalaye de onora hadiya diye, bokcíc diye, e dui soke zena goré, dui sokor zenar gunar nam óilde nozor gorón, begana maiyafuaindor mikká nozor gorón, begana morotfuaindor mikká maiyafuainde nozor don. Yiáno sokor zena, hátor zena, dunú háte zena goré mere muhtaram dustó buzurgó. وزناهما البطش, dunú háte zena goré, dunú hátor zenar gunar nam óilde háte dóronor guna mere muhtaram dustó buzurgó. Begana maiyafuaindor gaar mazé ze hát baraiyón, e hát duniyane zenar guna gorí félaiye. One mone goijjó de, e háte zenar guna goijjé din hontú prokac óibo, hontú zahér óibo. Allah taala kiyamotor maçor din onor dunú hátore sakkí diya faibo, onor dunú théngore sakkí diya faibo, onor samçaye sakkí dibo. Kiyamotor maçor din bóle insane nizor samçare hoibo de, وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا. Ó samça, añí one tore córicar tel diyóre, hórir tel diyóre malic gorí goríyóre hoto cúndoijja saitam, naijjol tel dholi dholiyóre cúndoijja saitam de samça. Añí tore cítkale fáçito no ditam. Tui samçaye kena aziya añár birodita tui nalic dito laiggós? Samçare Allah taala awaz dibo mere muhtaram dustó buzurgó. Samçaye awaz di hoibo de, قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Ó malik re, añí tuáñr birodita goríbolla no sai. Thénge hoibo de, ó malik, añí tuáñr birodita goríbolla no sai. Añí théngore no báñge fán, añí théngore hosárar mazé no fole fán. Tui malik añáre hodún zotona goijjós, añí tor ehsán honodin búli no faijjum. Áte hoibo de, ó malik, añí tor ehsán honodin búli no faijjum. Kintu añáttun aziya zoban kúli hotá hoó forer. Samçaye hoibo de, añí zoban kúli hotá hoiddé añár cókti loi noó. Añí thénge hotá hoiddé añár cókti loi noó. Añí áte hotá hoiddé añár cókti loi noó. Allah taala añáre zoban kúli diyé de, añí ar tuáñr birodita nalic no diyóre no fari de. En hoiyóre mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor samçaye kiyamotor maçor din Allaye onolla bisar dibo, thénge bisar dibo, áte bisar dibo. Kiyamotor maçor din zodi nizor córile zodi sakkí de de óile, banda íba kiyamotor maçor din ar maçottún házir óiyore hári faribar ar hono suzuk nai. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, kemfor zominor bútore sobsaite ze gunágan beci am ói giyói, guná yíanor nam óilde zena. Ó duniyar morot fordanocin maa boináin ól, hás goríyore maiyafuaindor somporke Allar nobi hadisor modde formar, كل عين زانية. Ó maa boináin ókkol, añí edde onore sok diyé, morotfuaindore sok diyé. Fottí uggúa maiyafuaindor sok, fottí uggúa morotfuaindor soke bóle zena goré. Allar nobi hadisor modde formar, والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية. Maiyafuainde zeéñtte górottún bair óibar somot de mere muhtaram dustó buzurgó, notún notún fucák findiyóre, tight fit fucák findiyóre górottún bair óibo mere muhtaram dustó buzurgó. Añí edde one górottún bair óibar somot de cúndoijja jinis diyóre, sazai maziyóre, kúcbu uçó de jinis gaar mazé, matár mazé, uñçor mazé, mukor mazé diyóre bair óir. Allar nobi formar, maiyafua íbar kúcbu faiyóre hono morotfua zodi íbar mikká saiyóre gunar nozor diyé de óile, Allar nobi formar de, e maiyafua íba yó zena gorí maiyafua. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hadis onuzai duniyar mazé bóle só kisimma manúic guná, só kisimma maiyafuain gunágar maiyafua. Hó kisim ze? Só kisimma maiyafuain beci dhoóñr dhoóñr gunágar maiyafuain. Aijja somazor mazé ze gunar mazé morotfuain ól camil ór, añí edde onor fordanocin maa boinain ókkolore zodi kontrolot rakítam, e só kisimor bútottu zodi barai rakítam, basai rakítam, añárar maiyafuaindor harone somazor hoiccafuaindottún sókor zena no óito. Só kisimma maiyafuain, naforman maiyafuain, gunagar maiyafuain, mere muhtaram dustó buzurgó, zena yián zehetu bicí boro guná, somazor mazé zena yián am ói giyói, bicí dhoóñr guná, botgasór sayar moto saflai ói giyói. E guná yiánottún zodi añára basi táki fari de óile, Allah taala añárare asól moksód foijjonto foóñsibar suzuk gorí dibo hoiyé. Zena yián hontú aiyé de hoit faro né? Añí edde onor só kisimma maa boinain ókkolottún bóle zenar guná camil ó, nauzubillah. Ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor ói somosto maiyafuain, ze somosto maiyafuainde ehsanor kúñça de, ehsan jitlaane wali aurat, ze maiyafuainde ehsanor kúñça dibo, zamaire ehsanor kúñça dibo. Kissú maiyafuain asé de zamai fagol wala, zamaire muhábbot goré de maiyafuain góror mazé asé. Zamai zodi biyaraimma ói de óile, óro górottún, boro górottún zaiyóre, báiyaindottún foót ádot dóri fare, bafor foót dóri fare, maar foót dóri fare. Báiyain bidec táke de óile tarar hañsé funor maiddóme hotá hoiyóre, nizor zamaire sázaibólla beggún aníyore góror mazé thala né náki no thala? Zamai zodi biyaraimma ói de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, boro górot zaiyóre zamailla sikiccár hórósor bebosta gorér náki no goré? Góror mazé zór foredde óile, sáni nosto ói giyé de óile, boro górot zaiyóre za asé tá aníyore góror thuni de né náki no de? Endilla somazor mazé bicí bicí nekkar maiyafuain ókkol asé, ó fordanocin maa boinain ól. One zamair 1 bosór no, 50 bosór foijjonto hédmot goijjó. Arek din onor zobanottún zodi en uggúa cobdo bair goijjó de óile, "Ó cami, añí tuáñre añár háyat zetodin asé, etodin foijjonto, goto 20 bosór, 30 bosór foijjonto añáre boro górottún aní aní hábailam, aziya ken tui añár naformani gorór?" En hoiyóre zodi age goijjé de, ehsan goijjé de, meherbani goijjé de, boro górottún aní aní hábaiyé de, báiyaindottún magi kuzi aní aní hábaiyé de, ín zobanottún bair gorí zodi kúñça di de óile, Allar nobir hadis onuzai maiyafua íbar 30 bosóror amol ín beggún borbad ói giyói. Allah taala Kuran Kerimor modde formar, "يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى." Ó fordanocin maa boinain ól, cúdu maiyafuainde ehsanor kúñça de de no, morotfuainde hono hono cómoi bouwore ehsanor kúñça de, nizor fuaindore ehsanor kúñça de, nizor babbáindore ehsanor kúñça de. Añí toré no honókkiya no de de halotor mazé 10,000 tiañ dóri diyóre toré faillilam de. Ó cúñço báiyain ól, añár baf moronor fore añí tuáñrare hodún hoctó goríyore lalon falon goijjí de, boro banaiyí de. Aziya ekká tuáñra beggúne miliyóre naformani gorór. En cobdo zodi zobanottún bair gorí cúñço báiyaindore hédmot goijjó de ínor kúñça de de óile, Allah taala Kuran Kerimor modde formar, tuáñrar amolnama ín beggún nosto ói giyói. Keéngorí nosto ói giyói, mere muhtaram dustó buzurgó? Allah Kuran Kerimor modde dolil der, "فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا." Ó fordanocin maa boinain ól, zamaire hédmot goijjó de ín sódkar sóab faiyó, zamaire hoór diyó de ín sódkar sóab faiyó. Ó morotfuain ól, bouwore hédmot goijjó de, biyaraimma halotor mazé sikiccá goijjó de ín sódkar sóab faiyó. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, one zamaire matá sibi diyó de, zamair théng sibi diyó de ín beggún sódkar sóab faiyó. Onor boro górottu aní hábaiyé de ín beggún sódkar sóab faiyó. Zamaire sikiccá hórósor bebosta goijjé de ínor sódkar sóab faiyó. One kúñça donor harone onor sódkar sóab ín keéngorí batel ói giyé de, hondilla gorí batel ói giyé de zano né? Allah taala Kuran Kerimor modde dolil der, mere muhtaram dustó buzurgó. Tel tella uggúa fattór zodi sorar mazé fori táke de óile, e fattór íbar mazé zodi hono harone faní aiyóre zodi kissú balu zomaiyé de óile, ret balu zodi zomin bumi táikke de bóle, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó Arkanor zominottún aró era accíla de musolman ókkol, rifujir zominor mazé, Abiccor mazé, hala faáror uçáottún faár far óiyore, hoto sóra far óiyore, onora Bangladecor zominor mikká theng baraiyó de, hoto sórar mazé hoto cúndor cúndor fattór dehá giyé né náki no dé? Cúndor cúndor teltella fattór ókkolor mazé honó harone zodi dúm balu aiyóre, ret balu aiyóre zoimmé de óile, abar zodi zoro botase zodi faní zodi sórattún soler de óile, e solar faní inor thelane fattór íbattún zodi balu ín zodi córai felaiyóre zodi fattór gore endilla teltela banai raikké de óile, ar fattór íbar bútore, fattór íbar uore zendilla balu no tákibo, balu sára teltella fattór boni zaiboi. Yá yó mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde one ehsán gorónor fore zodi kúñça didde óile, aññí edde onor ze amol goríyore idún sótkar suabor malik bonnílam, e sótkar suab ín beggún ekkán no táke fán beggún dóngco ói zaiboi. Fanír thelane zendilla fattór íbar uore balu accíl ín beggún zaiyóre abar ki boni giyói? Sáda fattór boni giyói, teltela fattór boni giyói. Yá yó aññí edde one zodi honó ekkán jinis hábai baade, luwai baade, gorí baade, ekzone arekzone zodi kúñça di de óile, Allar Kuranor fotowa onuzai, hoto manúic íbar suabor thalin beggún sáda fattoror moto, ekkán uddú suab no tákibo, zendilla ekkán uddú balu no táke, endilla ekkán uddú suab no táke fán, ekebare beggún batel ói zaibo, hoddé nauzubillah. Etolla ek nombor gunagar maiyafua, aññí edde onor góror bútore asé, ze maiyafua hotáye hotáye zamaire kúñça de, ze maiyafua hotáye hotáye hóor hóorire kúñça de, ze maiyafua hotáye hotáye maa babore kúñça de, e maiyafua íba bóle bicí dhoóñr gunagar maiyafua. Hoto kúñça dile keén óibo? Kintu zenar guná keéne bair óiye? Zamai zodi boure zodi barbar, barbar zodi hoóire kúñça dedde óile, arek dinne zodi uggúa roón nombor goille de óile, roón nomboror mazé maiyafuar abas fúna giyé. Tui maiyafuar abas fúna giyé, maiyafuaye hoódde aññí biyata noó, abiyata uggúa maiyafua. Ehón maiyafuaye hoódde ki, aññí uggúa cúndor mikká zamai saidde óile, faidde óile biya goijjúm. Ite hoódde aññí biyata thík asé, añár góror mazé aziya 14 bosór foijjonto zibon salaidde, ó bóin, añár dilor mazé cánti aiyé de endilla gorí honó ekkán rait aññí góror mazé gúm zai no fari. Eén hoódde óile maiyafua zibá, ibálla roón nomboror mazé hotá hoór. Íba eén hoibó náki no hoibó yá? Záñça furonor bari. Maiyafuain kendilla behái óit fare, eén ken ki óit fare, zamair naformani gorit fare. Añára zodi honó góror zodi zamair bour, ki zamair bou boni faijjó de óile, Allar loi wada goridde, zamair dilor mazé honódin hocco no dibo. Eén hoiyé de óile, morotfuaye mobailor mazé thiañ bóri óileyo, íbaré bóri diya foilleyo, íballa hotá hoibó náki no hoibó? Zenar rasta kúille no diya? Maiyafuaye ehsánor kúñça donor harone zamair dilor mazé ekkán dakka aiccé. Tóile morotfuattún bar mikká sok zar né náki no zar yá? Maiyafua íba to beggín dahá diyat asé, góror mazé zaite córom lage mane, íbar bourot zaile córom lage mane, cúdu kúñça diyat asé. Eén hoite hoite morotfuattú maiyafuar foti niforot aiyóre, bar mikká nozor zaibó náki no zaibó ze? Bar mikká nozor zon mani neká sára zedún hotá hoó beggín zenar guná né? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ói maiyafua uwá bicí kobira guná goróiya maiyafua, maiyafua bicí zena kuri maiyafua. Ze maiyafua nizor cámir dilor mazé ehsán goijjé de ínor kúñça diyóre hocco de. Allah hoódde, "لا تبطلوا أعمالكم بالمن." Kúñça diyóre, hoódde tuáñr sótkar amol ziín suab faila, ínor tuñí ki no goijjó, batel no goijjó. Kúñça dedde óile, Allar nobi hadisor modde formar, "لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tin kisimma manúic honódin age age jonnotot góli faitto no. Ere bútore ek kisimma óilde al-mannan. Ze maiyafuainde kúñça dibo, ze morotfuainde kúñça dibo, ze honó uggúa insán musolmanor maiyafua morotfua ehsán goijjé de yíanor kúñça dibo, Allah taala maiyafua óile ók, morotfua óile ók, íbare age age honódin jonnotot góilto no dibo. Etolla hoódde, só kisimma maiyafuain, jahannomi maiyafuain, háram maiyafuain, gunágar maiyafuain. Ere bútore ek kisimma maiyafuain, ze maiyafua ki de, bicí bicí kúñça de. Abar ki de? Kúñça de, kúñça de. Ek kisimma faiyó né ze, só kisimottú ho kisim giyói? Ek kisim giyói. Erfore dui nombor, mere muhtarom dustó buzurgó, ze maiyafua nizor sulore kúla rakiyóre forfurucfuaindore cúndoijja dahaibo. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfua, one zodi biya cádi goijjó de óile onor bibire sekin goron onor zimmadari. Onor bibi sulin hoçé raké, sulin ki zoma rakíyore, sanasur edde thaim miça besito aile, endilla badam bada besito aiyé de óile, ful kaça besito aiyé de óile, ítara góror mazé bacca gúm giyé de óile, kesa gúmottún taniyore, kissú maiyafuainde fulor sara aníbolla, endilla ham ful aníbolla, matár keça aníbolla, nizor matár sulinore befordar sáñte górottu bair gorí de né náki no de? Ó fordanocin maa boináin ól, insanor jisimor mazé zedún jinis asé, iín moribar age, haçibar age, sáçibar age, zendilla izzot wala, haçonor fore, sáçonor fore endilla izzot wala. Insan hoddé íba moribar age zendilla izzot wala, moronor fore endilla izzot wala de tolla. Aññí edde one mara zonor fore sairзone sairda ottún hañdot loire izzot ehteramor sáñte zonazar maçor mazé loi za né náki no loi za? Er fore zonazar nomaz céc goronor fore sairзone sair hañdor mazé loire, mere muhtaram dustó buzurgó, abar añárar murda iínore kobor foijjonto loi zaiyore, cúde ek biyot meçir bútore no, ek hát meçir bútore no, 3.5 hát meçir bútore, mur goríyore meçir bútore, íbare ehteramor sáñte koboror mazé dafon diya fore né náki no fore? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, insan moronor age zendilla dami, moronor fore endilla kimoti etolla. Allar nobir hadis onuzai, Kurane Kerimor ayat onuzai, insan íba moronor fore endilla dami de etolla, íbare ehteramor sáñte koboror bútore golai diba. Kura moille, añc moille zendilla behteram ói zagói, ciyalore hábai di, kuñirore hábai di, insan morodde óile duniyar hono januare lon no fafan, saçal diyore sokto goríyore ekka meçir bútore dafon gorai diyo. Ya, yó mere muhtaram dustó buzurgó, insanor matá óite loire théng foijjonto fottí ekkán jinisor kodor asé, somman asé. Ó fordanocin maa boináin ól, Allar nobir hadis onuzai, one zodi átottún, oñlottún zodi nok háitto de óile, Allar nobi formadde, matár sul háitto de óile, matár sulin kusai loire, endilla oñlor nokin kusai loire, meçir bútore dafon gorai di félaiyo. Kiyá? Insanor jisimor mazé zetodin baijja accíl sul, laiggá accíl nok, iín yá zendilla dami accíl, kimoti wala accíl, hóde sáçi baade, haçi baade yó endilla kimoti wala, subhanallah. Etolla hoódde, añárar bura buri ókkole en hoitó de yá, hóde ratiya matá no asúijjo, ratiya nok no haçiyó, ratiya sul no haçiyó, en hoilé añára hodúne ki hoó, hodún bedati hotá eri, en no hoó? Ei hodún Kuran hadisot asé na? Kuran hadisot asé. Kuran hadisot hoçé asé de hoitó faro né? Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame insanor jisimor mazé ziín laiggá táke, samça zodi zori giyé de óile utaiyóre samça ekkán tuli félaiyo. Samça yían insanor gaar mazé laiggá accíl de zendilla kimoti wala accíl. Nok ekkán, nok haçonile haçi félaiyo. Yían one haçibar age zendilla izzot wala accíl, yíanoré dúiyo, cúndor gorí uzu banai, biccót hotóbar dúiyo. Sulin hotóbar cída maijjó, bákka cída maijjó, dháikka cída maijjó, tel diyóre zotona goijjó. Zendilla kimoti wala accíl. ولقد كرمنا بني آدم or ayator bútore insanor matá óite loiyóre théng foijjonto, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم or ayator bútore insanor matá óite loiyóre théng foijjonto fottí ekkán jinisor kimot asé. Haçibar age zendilla kimot, haçonor fore endilla kimoti. Hóde one zodi ratiya zodi nok haçon de óile, Allar nobir hadis onuzai nok inore meçir bútore dafon goron zodi mustahab de óile, tóile one ratiya zodi nok haçon de óile, nok iyan thac gorí hoikká ki zanibar no né? Ratiya sul haçon de óile, sul iyan hoikká hoikká zar, one zaniban? Tói loiyóre meçir bútore golai dibolla thaim hoçé faiba no né? Etolla bura buri ókkole hoó de, raitta loito hoctó óibo de tolla, tuaito hoctó óibo de tolla. Insanor jisimor hár ekkán jinisor kimot asé, dam asé. Etolla hoó de, tuñí raitta nok no haço, tuai no faiba. Meçir bútore golai di Allar nobir sunnot onuzai mustahabi amolor sóab loibolla, inore dafon goraibolla tui raitta tuai no faibi. Etolla hoó de, raitta ki no haçis? Nok no haçis. Kuran hadisot asé né, faiyo né yá? Sai, bura burir hotá kura gun faibo sai. Beggín kura gun ó. Eçé hodún dami asé. Etolla beggúnore cétta kura gun hoiban. Bura burir bout hotá Kuran hadis loi mil asé. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hadisor mazé formar, dui nombor maiyafuaindor bútore gunagar maiyafua, zenakuri maiyafua honnúa hoit faro né? Allah taala musolmanor maiyafuaindor ekkán cúndoijja barai diye, sul diyóre. Morotfuaindóre cúndoijja barái diye dari diyóre. زينة النساء الشعر وزينة الرجال اللحية. Morotfuaindór cúndoijja óilde dari mere muhtaram dustó buzurgó. Ar maiyafuaindór cúndoijja óilde sul mere muhtaram dustó buzurgó. Allaye hodún cúndoijja sul banai diye, ze maiyafuaindór sul lamba, sul hala, sisim mora. Allah taala maiyafuain ibinor bútore bóle ségare furai diye, alhamdulillah. Zar sul cúndor, zar sul lamba, zar sul hala, Allah taala ibare bóle hoekkán cúndoijja barai diye, alhamdulillah. En en duniyar maze manúic ól asé, maiyafuar sulor kalar deki foijjonto morotfuaindóttun cáhawotor nozore, muhabbotor nozore saáni aiyé. Etolla hoódde, ó maiyafua, one beforda óire sul forfurucfuaindóre no deháiyo. Onor cúndoijja iín cúdu onor zamailla. Onor zamai baade bakka cita mariyóre, sulor maze tel diyóre, jijik mijik zole fán goriyóre, onor sul iín forfurucfuaindóre no deháiyo. One zodi forfurucfuaindóre, begana morotfuaindóre sul deháiyo de óile, Allar nobir hadis onuzai, kiyamotor maçor din sul iín beggún ekkán ekkán gusto sóho onor matattún jahannamor feresta ókkole hári loi félaibo. Ó duniyar musolmanor maiyafuain ól, kiyamotor maçor din bóle kissú maiyafuain thaku matat tíyaibo, matar maze gusto yó no tákibo, malagan dahá zaibo. Ekzone arekzonottún fusár loibo, maiyafua, tor matar maze gusto accíl, hoto cúndori maiyafua accíl, tor sul saibolla buli faijja thiya fool ói zaito goi. Tui none rastar maze maincé deké fán, gañçar duare aiyóre, fordattún mata fani alai diyóre, nizor zamai baade forfurucfuaindóre matar sulor cúndoijja dahái di. Aziya tor matar maze gusto nai, añddigan loi kella tíyaiyos. Maiyafua sokor fani félai félai bóle hoibo de, ó duniyar musolman ól, añáttun sul accíl, cúndoijja sul accíl, e sul diyóre manúicore cúndoijja daháitam, añár zamai baade forfurucfuaindóre matar sulor cúndoijja daháitam. Hétolla Allah taala kiyamotor maçor dine jahannamor feresta niyukto gorí diye, thík gorí diye, ze jahannamor feresta sul beggún thainne de no, añí maiyafuar matar maze zorof lage fán, ekkán ekkán sul thainne de, cúdu sul aiccé de no. Sulor fuare sulor gujjar maze gusto asé de, gusto foijjonto thani thani hári félaiye. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor matar maze zodi sada sul dahá zadde óile, ó fordanocin maa boinain ól, añí edde one zodi otú añár matar maze sada sul asé de sulgán loi félan hoódde óile, nanaye zodi natire hoódde óile, dadaye zodi natire hoódde óile, ó nati, añár sada sul dahá zadde, sada sulgán ekká thani loi félo. Natiye than maribar somot zodi keñsa sul zodi átor maze berai surai aiyar goidde óile, añí edde one ekka ekka duk fai né naki beci duk fai hoó? Ekka gorí duniyar zominor maze keñsa sul dóriyóre than maredde óile hondilla duk fai mere muhtaram dustó buzurgó? Naite zodi duanor maze nafite zodi sul haçibar somot zodi keñsi zodi búta ódde óile, keñsir buskar maze zodi uggúa sulor buska zodi goliyóre than foijjé de óile, ekka ekka duk fai né naki beci duk fai mere muhtaram dustó buzurgó? Kiyamotor maçor din ekkán ekkán sul zodi, ó maa boinain ól, onorar matattú zodi ekkán ekkán sul hári féladde óile, kiyamotor maçor din zodi cúdu malagan loi tíya goradde óile, matar maze gusto no tákedde óile, onottún aró bejjitta maiyafua kiyamotor maçor maze ar hon no tákibo. Cúdu matar maze sul no rakíbo de no mere muhtaram dustó buzurgó. Onor matar sulor cúndoijja daháiyo, onor cehárar cúndoijja daháiyo, ziyán ziyán forfurucfuaindóre cúndoijja daháiyo, yíantu yíantu borki golai diyóre, Allah taala onore jahannamor feresta diyóre, borki golai diyóre, gusto iín beggún thani loi félaibo. Etolla hoódde dui nombor gunágar maiyafua, zenakuri maiyafua, ze maiyafuaye somazor maze solafira goribar somot zamai baade oinno kiyóre zodi sulor cúndoijja dahái de óile, e maiyafua ibá beci dhoóñr zenakuri maiyafua. Só kisimottu ho kisim ki diya? Dui kisim ki, ek nombor ki ze? Há? Kúñça doiya, kúñça doiya. Ehsán goijjé de yián, ehsán zeti loiya, ehsánor bodola loiya, ehsánor kúñça doiya. Dui nombor mazé ki de? Sul daháiya, forfuruc fuaindóre sulor cúndoijjo daháiya. Erfore tin nombor mazé formar mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól. Tin nombor mazé óilde bela zorurot górottún baáir óde maiyafua, cámir ejazot sára, zorurot sára górottún aiyé de onor bibi ain de, one zeéñtte ofisot zo, one zeéñtte modorasat zo, one zeéñtte tobligot zo, one zeéñtte haz goitto zo, sóorit zo, onor bibi zodi górottún bela ejazot, bela zorurot zodi górottún, ek górottún arek górot zadde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hadis onuzai, e maiyafua ibá bicí dhoóñr zenakuri maiyafua. Ó fordanocin maa boináin ól, onore Allar nobi zenakuri maiyafua hoó, ibá súço cóbdo no, ibá bicí boro cóbdo. One zamair ejazot sára, zorurot sára górottún zodi baáir óiye de óile, hono hono cómoi zamai no tákile yó bicí zorurot óiye de óile górottún baáir óibar ejazot asé. Ó fordanocin maa boináin ól, duniyar 60 bosór, 70 bosór zindigir mazé nizor zamair ejazot sára onor zamai ekটু aite deri ódde eri, one burha gat di arek górot zodde eri, one zabi cómade hoicca fuain de faijja manúic óle, one aitto laiggón de añçar cúndoijjo saáre náki no saá? Etolla Allar nobi hadisor modde forman, ze maiyafuar añçar mikká forfuruc fuaindóttu nozor giyé, ze maiyafua bela zorurot górottún baáir óiye, forfuruc fuaindór nozor íbar mikká giyé, morot fuaindór zenar guná lekíbar age age e maiyafuare age zenakuri maiyafua hoiyére feresta ókkole nam lekí felaibó, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor mazé bela zorurot górottún cámir ejazot sára ze maiyafua uwá górottún baáir óibo, Allar nobir hadis onuzai e maiyafua ibá bicí dhoóñr gunágari maiyafua. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, Hazrote Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha formar, Hazrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhuye boyan goijjé, maiyafuain zun asé, ín beggún bóle forda. Al mar'atu auratun, maiyafuar matá óite loiyóre théng foijjonto forda. فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Maiyafua górottún zeéñtte baáir óibo, mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua baáir ónor fore fore cóitane bóle maiyafua íbare rahábari goré, nauzubillah. Aññí edde onor rahábar zodi háraf ódde óile, aññí edde onore thani thani háraf rastat no loi zaibo né? Rahábar zodi bála ódde óile, aññí edde onore thani thani mosóitor mazé, madrasa belal, mosjide belalor mazé zaiyóre no dhukaibo né? إذا كان الغراب دليل قوم سآتيهم إلى بيت الخلاء. Aññí edde onor zimmadar, aññí edde onor lidar zodi háwa ódde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor kómotawala manúic zodi, zimmadar zodi háwa bonedde óile, háwaye manúicor cíkkar mazé honó jinis, hosora jinis no gusare, honó jinis, hosora jinis no façe. Háwar ham óilde hosora jinis ódde óile, bála jinis ódde óile, jinis yíanore than di diyóre hosorar mikká loi zaiyóre há cúru dóre. Háwaye zendilla than di diyóre leftinor garar mikká loi za, nazayes torikar mikká loi za, bañc ói giyé de jinisor mikká loi za, nalar mikká loi zaiyóre há. Aññí edde onor zimmadar zodi nazayes torika loiyóre solafira gorédde óile, aññí edde onor rahábar zodi háraf ódde óile, rahábare thani thaniyóre aññí edde onore fehánar rastar mikká no loi zaibo né? Yá zodi, mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua górottún baáir óibar fore fore zodi استشرفها الشيطان, cóitane zodi pradánno fadde óile, cóitane zodi rahábaritto goríbolla takot miledde óile, cóitane rahábari goríyore maiyafua íbare honódin gunáttun basi táito no dibo. Etolla cóitan bóle dinor belai bák óiyore kissú cóitan bicí takotwar bone. Cóitan bák óiyore takotwar boniyore azinna zeéñtte azira de tui ki goijjós, ki goijjós, eçe hoek kisimma cóitan bicí powerful ola bone, bicí ful fa. Eçe bútore sobsaite bicí boro ful fa de, ze cóitane talebe elóm ólore fonná foittó zaito no de. Rastattú añçedde eçe asmir mazé kélaite kélaite gañra uggwar mazé cukkút gorí théng golai diyóre bizi giyói, ítattú hoçé zagói foijjé, abar górot zagói foijjé. Tóile cóitanor boro hoódde toriyan bicí first class ham óiye de. Uggwá foróinna fua fonná foittó zaito de, íte lagatar 2 din bór fonná foittó de. Ítare keén tui abar góror mazé biza fura óire górot durai diyóre zasa, yián sobsaite bicí first class ham. Erfore third class ham. 2 nombor óilde, ze somosto cóitane maiyafuaindóre górottu niyalaiyóre rastar mazé añçai dit fare, 2 nomboror mazé bóle cóitane íba ful fa. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Tirmizi Corifor hádis onuzai, fottí uggwá maiyafuaindor matá óite loiyóre théng foijjonto sodor. فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Cóitane maiyafua górottu bair óne sai táke, mera muhtaram dustó buzurgó. Maiyafua górottún bair óibar fore fore ar duniyar honó manúicore rahabarittó goittó no de. Cóitane maiyafua íbar rahabari gora cúru gorí de. Ebar hoó mera muhtaram dustó buzurgó, zibar nizor zamair ejazot sára, cámir ejazot sára bela zorurot górottún bair óiye, maiyafua íba cóitanor fáñdottún honódin basi faribó né? Ekká hoó na yá. Etolla hoódde, ze maiyafua górottún endilla zamair ejazot sára, zorurot sára kodom maribó, hoódde maiyafua íba zena gorí maiyafua, nauzubillah. Hó kisim giyé diya? Ek nombor, ehsanor kuñça dóiya, dui nombor, sul dahóiya, sulor cúndoijjo dahóiya, tin nombor, bela zorurot górottún bair óiya, cámir ejazot sára górottú bair óiya, erfore sair nomboror mazé زبان تیز والی عورتی. Ó fordanocin maa boináin ól, Allah taala onore ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. Allah taala onore ekkán zibba diye, duiyan uth diye, e zoban dara en honó tezi hotá bair no goriba, ze tezi hotár harone cámir mon hóraf ó, cámittún onor tez zobani ar bordac no óire, bar kule zenar rastar mazé camil óito mone hoó, endilla tez zobanittún hefazot tákiba. Mere muhtaram dustó buzurgó, one zodi manúicor góre góre zodi cámir ejazot sára kodom dódde óile, ar uggwá furuc fuattún onor mikká nozor zadde óile, onottún ítar mikká nozor zadde óile, ó maiyafuain ól, monot rakíba, one areggwá morotfuaindor mikká muhábbot felonor fore fore Allah taala onor cámir muhábbot ziyán asé, yían aste aste homai di felaibo. Erfor onor cámiye dusra uggwá maiyafuar loire mobailor mazé hotá hoó cúru goribo. Yá, yó mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, onor zoban zodi tez ódde óile, onor zobanor harone zodi onor cámiye hoctó fadde óile, Allah taala Kuran Kerimor modde formar, ولا تبطلوا أعمالكم، يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Onor zoban dorazir harone zamair zodi dilor mazé hoctó fai de óile, Allar nobi formar, من آذى مسلما فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله. Allar nobi formar de, ó maiyafua, tor zoban hóraf óiye de yíanor harone tor cámir dilor mazé hoctó diyé de no. Añí nobi Muhammadur Rosulullar dilor mazé hoctó diyé de, nauzubillah. Añí Muhammadur Rosulullar dilor mazé hoctó fai de no. Sóyong Allah taala tui maiyafuar fore naraz ói giyé, nauzubillah. Táile mere muhtaram dustó buzurgó, maiyafua zodi cámir kolbor mazé zodi zoban dorazir harone hoctó diyé de óile, cámiye zodi areggwá maiyafuar mobailor mazé kontho fúinne de óile, foila sátor mazé hoibó de, añí 18 bosór zibon haçai de, ó maiyafua, tuáñr mikká modur zindigi, modur zoban, añár bouwóttun 30 bosór foijjonto honódin no fai. Foila sátor mazé maiyafuare zobanottún yían fúnonor harone areggwá maiyafuar awaz mobailor mazé fúnonor fore fore zamai hotá yían bair goríbo náki no goríbo? Kiyá? Maiyafua uggwáttu fet fura fano ma, morotfuaindóre keéngorí hoctó de, añí tam buli añár zoban yían di honódin onore hoctó no diyum. En hoiyóre morotfua íbar muhábbot kolbot golaibólla. Ebar ítara ítara zodi hotá hoi faijjé de óile, aste aste morotfua íba zenar mazé cámil ór no ze, har harone cámil ór, bouwor harone cámil ór. Etolla hoó de كل عين زانية. Fottí uggwá sóke zena gore, maiyafuar harone yó. Morotfua zodi sók zena gore de óile, yíanor daiboddo maiyafua óibo. Etolla zoban tezir harone Allah taala Kurane Kerimor modde formar, morotfuar dilor mazé hoctó diyé de etolla, يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Ó musolmanor maiyafua morotfua, arekzonor dilor mazé hoctó diyóre tor amolore tui borbad no goris. Añárar bibiyainde hotá ekkán zamaiye hoile bouwóttu duiyán hoó fore. Noóile ki hoó de, córil thánda no. Ehón solodde zomanar mazé maiyafuar hálot ek dhoilla, morotfuar hálot ek dhoilla. Duní zonor hálot zeéñtte sodor bodor ói giyói, tóile tará duní zonor dormiyanor mazé ar cánti nái, gór yíanor mazé agun zole. Ehón moloi sábor waz gorá dile ham nor, hódis sábor aní waz gorá dile ham nor, toboligor murubbi aníle ham nor, hótom fora dile, waz fora dile hono ham nor, ocánti íba zolate táke, ocánti íba no zoli keén goríbo? One morotfua zodi onor hálotore zodi one firai no anon de óile, Allaye maiyafuar hálotore firai ainto dito no. One ze zaliyatir mazé zibon haçaiban, onor boure ar edde háto zaliyatit félai dibo Allah taala. Tóile dunuzon zete zaliyatir mazé cámil ói giyói, ar duizonor kolbor bútore ar ki nai de, cánti nai. Tóile mosala enor somadan ar nai. Mosala enor somadan tuaito saile age añáttu nizottú ki ói za foribó? Foriskar ói za foribó. Allah taala kudurotor maiddome maiyafuar dilor mazé rohóm dhukai di maiyafuare gunáttu Allah taala hefazot formaibo, alhamdulillah. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, 4 nombor mazé óile zoban tarazi maiyafuain, zoban tarazi maiyafuain, zoban tezi maiyafuain. Ó fordanocin maa boináin ol, one onor cámir hotodin foijjonto hédmotor mazé cámil óiyo, onor cámir hotodin hédmot goijjó, cámir hotodin muhábbot ador doya faiyo, onor zobanottún zodi cámire hoctho dódde óile, cámi onore muhábbotor nozore saire kessú no hoódde ri. Onore, onor ehsánor tolat de tolla, onor cámi onore zobanottún dóra hotá no hoór, onor hotá maincór górot zaiyóre no buzádde ri. Onor hotá maincór górot zaiyóre, onor hotá loiyóre gibot no gorédde ri, onor bonnai no gorédde ri, kintu onor zobanottún tezi hotá bair gorónor harone onor cámir kolbor bútore oin zoledde honikka no zanileyo, Allah pak Robbul Alamin zane. E hotálla onor namo zena gorí maiyafua. 2 nombor mazé onor somosto amol beggún batel ói zaibo. Ho nombor giyé ziya? 5 nombor mazé óile har wokto mot magne wali auroti. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin maa boináin ol, añí edde onor góror mazé maiyafuain de hotáye hotáye mot mage né naki no mage? Allah hoódde, "La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Allar hókum ayon sára ek kodom sámne yó mari faittí no, ek kodom ficcá yó mari faittí no. Allah taala kudurotor maiddome zetókkun foijjonto thaim funai no de, Hozorot Azrail alaihissalatu wassalam onore 1 sekend age loi zai faitto no, 1 sekend fore loi zai faitto no. Allar hókum zetókkun mazé wake óiye, totókkun mazé onor niccác bondo gorí felaibo. Allah taalar fosóndo onuzai onore zetodin hayat dito mone hoó, etodin hayat diye, zetodin mazé onore loi zaibolla mone hoó, etodin mazé loi zaibo. One zodi age age mot magon de óile, Allama Ashraf Ali Thanvi rahimahullahu taala alaihi formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, zara hotáye hotáye mot magito laiggó, añáre ekka mari felaito na, añáttun ar gom no lager, añáre ekka loi zogói. En hoiyóre mot magedde óile manúic íbattún bóle dusara bar iman ana foribo, nauzubillah. Kiyá? Allar hilkiyotor uore manúic íba goddari deháiye, Allaye íbare hayat diye diyan, íbattú fosóndo no lager. Allar hókumor zodi honikkattú fosóndo no lager de óile, hoto manúic íbar imanot dakka dibo, nauzubillah. Etolla hoódde, ze góror mazé maiyafuain de hotáye hotáye mot magibo, fua uggwáttu bicí biyaram ói giyé, dukkór hotá, ebbare duniyattú ekka lañre mari félase na, zamaire cikissá goitté hoilé no goré, zamaire cúndor gorí háiddo dito hoilé no de, kessú no goré, Allah, añáre kiyólla banaiyé de, añáre ekka loi zagói na. En hoiyóre monor mazé dukkó prokac goríyore zodi mot magedde óile, hoódde yián ekkán bicí dhoóñr guná, hoódde maiyafua íba yó zena gorí maiyafua, nauzubillah. Hotáye hotáye mot magedde óile, zamai loiyóre bou loi hozi óibo náki no óibo? Uzure hoiyé de ki, hotáye hotáye mot magile hoódde imanot de dakka der buli. Hoódde tui zobanot 24 gónta mot ká magos le, ebar sijja der gole maramari cúru ói giyói. Maramari zetté cúru ói giyói, zamai bou zetté hoziya cúru ói giyói, zamair monnan hoóñkka giyé hontá ebar? Baire giyé. Ó boin, góror mazé aijja 17 bosór, 18 bosór zibon haçaidde, ebar honodin ken ke hoódde zobanot ekka cúndor hotá no hoór, cúdu mot magede, mot magede, ibá hoódde, touba tilla asé, mot ká mage, añí ebbe hayatot no magi mot. Tóile zenar rasta kúle né aste aste? Etolla hoódde, ó maiyafua, tor harone zodi zamaiye zodi bar kúle zenar rastar mazé muk diye de óile, tui maiyafua ek nomboror mazé zena gorí maiyafua. Ho kisimma giyé diya? Ji? Fañs kisimma. Só kisimma óile cámir naforman goróya maiyafua. Kitab ola formadde ze fañs kisim boyan gora giyé, e fañs kisim zodi hono maiyafuar bútore zodi hono somazor mazé fañs kisimma ola maiyafuain zodi táke de óile, maiyafua íbar cámir dilor mazé automatically hoctho ai zaiboi. E maiyafua íbare cámir naforman maiyafua buli hoó. E fañs kisim zodi maiyafua íbar bútore táke de óile, hoóde first class ek nombor, ebbar nombor faiye, maiyafua íba cámir ki gorar mazé? Naformani gorar mazé. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, e fañs kisimma, só kisimma maiyafuain zodi onor góror bútore bouwottu táke de óile, só kisimma alamot onor góror bouwottu táke de óile, bóinottu táke de óile, maattu táke de óile, onor góror dháke táke de óile, somazor mazé, bolokor mazé táke de óile, mera muhtaram dustó buzurgó, e só kisimma maiyafuain zenakuri maiyafuain. E só kisimma maiyafuainor harone somazor mazé zena am ói zaibo, mera muhtaram dustó buzurgó. Só kisimma maiyafuainor harone óliye góliye zenar guná saflai ói zaibo. Bot gasór saya zendilla saflai ói zagói. E só kisimma maiyafuainor harone somazor mazé guná saflai ói zaibo. Ó fordanocin maa boináin ól, one zodi e gunar mazé cámil tákon de óile, zenar gunar mazé cámil tákon de óile, Allah taala kiyamotor maçor din ze morotfua loi zenar mazé cámil táikko, e morotfua íbar zibbaganore bóle meçit baze de dur gorí lamba gorí dibo. Há ma, one ze zena goijjó, onor hañdor mazé e morotfuar zibbaganore bóle Allah taala onor hañdot tuli dibo, nauzubillah. Kiyamotor maçor din ze somosto maiyafua nazaiz torika loiyóre maiyafua morotfua zenar mazé cámil óiye, maf no sa, touba no gore, dura no há, fiça no há, bet no há, córiyotor mazé zenar mosolar sasti zendilla asé endilla zodi no há de óile, kiyamotor maçor dine maiyafua íbare bóle morotfua íbar zibba iyanore hañdot luwaiyóre kiyamotor maçor mazé añçaibo. Ó duniyar musolman ól, aijja somazor mazé ekkán guná goijjé de óile, ze guná iyan zodi manúcor sámne prokac ói de óile, manúcor sámne keéngorí sók deháiyum en hoiyóre, ek kemfottún ar óiyoré arek kemfor mazé zari gorí náki no zargói. Ekkán guná maincór muntu zahér óiye de tolla, dec ekkán felaiyóre sóke hane zeddúr deké, e decor mazé zar gorí náki no zargói. Kemfo sáriyoré Sittang golor gorí náki no golor goi. Kemfo sáriyoré Haccobazar golor gorí náki no golor goi. Aijja aiyór de one duniyar ekká gorí cóndoijjolla ettóttor gunar mazé cámil ói nizor dec hána ói zargói, nizor woton hána ói zargói, nizor somaz hána ói zargói de yián bordac gorí no farir. Kiyamotor maçor din ek farar manúc no, ek dhoilla manúc no, ek zat manúc no, duniyar mazé zeto dhoilla zat ókkol Allah taala foida goijjé, somosto zat beggúnor sámne onore beizzoti goríbo de yián one keéngorí bordac goró. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añí edde onor moksodore zodi hásil goráibolla saidde óile, añí edde one zodi asol moksod foijjonto foóñsibolla saidde óile, añí edde onottún somazor mazé ze gunágan bicí matá fuçai diyóre uçér, ze gunágan burar bútore faa zar, gurar bútore faa zar, zuanor bútore faa zar, maiyafuaindor bútore faa zar, morotfuaindor bútore faa zar, hár uggúa manúc basi no farer, e guná yiánottún añí edde onottún basi táka foribó. E guná yiánor nam óilde zenar guná. Kiyór guná ze? Hoóidde mizá hotár dhíke lager né ze honó? Onor bazaror sairó dhákottu gór asé de eriya, beggín ki yaba bebsayi né? Hoó na ze? Óile noóile dui ek gór tákit fare. Buijjó né ze? Beggín ki sur né ki? Noóile dui ekzon sur tákit fare. Fura Kutufalong mili ki beggín sur né? Beggín dhahait né? Dui ekzon. Kintu zenar gunar zodi one gór gór talac gorí soón, ítara fúañti zedún morotfuain asé, fottíggua morotfua fottík din górottu neille de óile zenar gunar mazé cámil óiye né ki no? Honókkiye na, zire naksui hoitté faribó na, aijja din mazé guná no gorí en hoiyóre. Thomthomot uiththé eçiye guná, siinjit uiththé eçiye guná. Hoto no keéne no saibó, Allaye eén akorcon dhukái diyé. Etolla kitabor mazé maiyafuaindóre tetoi di mesal di, ki di mesal di? Tetoi dekíle ze manúic ókkol recca rakí no fare, yá yó Allah taala morotfuaindóre ekkán takot diyé, recca wala banaiye, tetoir moto maiyafuaindóre Allah taala kissú takot di diyé, eçe zedún hoor gat dibo da, muúntu boiccé en hoilé, Allar diya niyamot keéngorí no saá zaitam, en hoiyóre sóke sai táke náki no táke ze? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, maiyafuaindór gunáttun, maiyafuaindór fétnattun ehón soledde manúic basi faredde endilla honó manúic nái. Moloi sáb, moloi sáb, ó na, maincé honó dekér na, abar wazor mazé moloi sáb engorí hoór, íba íte sai táke de en hoiyóre moloi sábe dhákke fadde sai, íba sai táke de. Dhákke fadde sai engorí sai, íba ek nozor gúrai gare keéne keéne sait fare. Ficcá saá de morotfuainde, ficcá firi saá de, añçi zane. Beçiaindóttu córom asé, ítara ficcá firi no saá. Morotfuaye muún dháikka saiyé de íba saái no de, abar matá uza fán gorí ficcá firi ar abbar saá de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zenar gunáttú basi farde éilla honó gór nai de, añí kosóm gorí hoit faijjum. Kosóm gorí hoit faijjum. Ki mitar ma maiyafuain táke dóile, maiyafuain ó górottu bair ói dóile beforda ói, hámaha gunar mazé camil. Hóde íba no sá, íba no saile íbare sar de no. Allar nobir hádis onuzayi íba no sar, kintu hare sar? Íbare sar. Hóde etolla maiyafua íba zenar gunar mazé camil. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor asol moksod zodi hásil goittó sai dóile, dui nombor mazé ziyán amfam guná ói giyói, zenar gunáttun añí edde onottún basi táka foribó. Tóile abar buzí tákile hon, asol moksod zodi añára hásil goittó sai dóile, monzile moksod foijjonto foóñsi táki dóile, hoán gunáttú basi táka foribó, hoán amol añárar bútore faa foribó? Tinnán amol. Ek nombor ki ze? Forai giyé de. Só nombor, só nombor goillí re, eçé át nombor ziyán asé, yián forai giyé. Ó bái, nizor hálotore nize ki gorí felon? Faldai felon. Monot uiththé niya? Nizor hálotore nize faldai felon, Allaye gair koumor hálotore ki di felaibo? Faldai dibo. Tóile yián ekkán asol moksod foijjonto foóñsibar target. Dui nombor ki ze, somajor mazé ze gunáre dhoóñr guná buli hoór, e dhoóñr gunáttú basi tákon. Dhoóñr guná, enar nam ki nam ze? Zenar guná, zenar guná. Í honikka basi no fare de, Allaye ere bútore keénlla akorcon di raikké. Etolla ere bútore fozilot asé, keén fozilot? Hóde uggúa maiyafua rastattú áñçi zargói, rastattú áñçi zargói de ere uggúa nozor aigiyé. Allar nobi formadde, hóde nozor íba zodi engori súçaile felai dóile, manúic íbar zindigi sógira guná maf ói giyé, alhamdulillah. Só ya hoçé ki raikké kotá, gura mikká hamor mazé íba hoto dhoilla sógira gunar mazé camil óiye, Allah beggún ek muhurtor mazé maf gorí diye, alhamdulillah. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu formar, "Ya Rosulallah, añí zodi nozor di dóile, arekbar nozor di otóba nozor íba dekáir, nozor íba zodi ikká sai táki dóile keén óibo? Nozor zibá diyé íba zodi lagatar rakí di dóile keén óibo? Manúic to nozoror gunáttun basi no fare, ek nozor diyóre arek nozor dibare diya fore." Allar nobi formadde, "Ali, fa inna laka nazratal ula wa laisa laka nazratas saniya." Ó Ali, one foila nozor saiba, erfore sók firai felaiba, dusara nozor diyo dóile Allah taala kiyamotor maçor din cícare hóraiyóre manúic íbar sókor mazé felai dibo, nauzubillah. Cúdu mombattir uggúa fúça foredde, hoto boro thúañ uçí giyói, edin ar hazar no zar, thúañ uiththé de tolla ar hazar no zar. Mombattir fúça uiththé de, thúañ uçí giyói, hodún hoctho far. Ar kiyamotor maçor din endilla begana narir mikká saát dóile, najaiz torika loiyóre, endilla ki hoó de bera hát diye dóile, zoli hát diye dóile, maiyafuain de betailla cómoi ba hocthor maiddome kemfor mazé gusól goredde eçe, ratiya gúm zadde eçe miya bibi, ar ekzone zai zodi berattu hát diyóre hoctho gorí zodi endilla najaiz torika loi saiye dóile, kiyamotor maçor din bóle sókinore Allah taala mombatti hórai dibo de no, ekebare cícare gorom gorí hóraiyóre manúic inor sókot dhali dibo, nauzubillahi min zalik. Keéngorí bordasto goríba? Hoó de sókor mazé dhali dile sók hána ói zaibo, mori zaibo diri. Bordasto na, kiyamotor maçor din moramori nai ar. Ziba ekbar moijjé, íba ar moitto no. Keén óibo? ثم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one mone gorídde, fiça háidde óile, uggúa betor bari háidde óile, foila bari háiyore besud ói zagói. Erfore mare din ar buza no za. Age uá garat uggúa loi biccór mazé bóle bicí hora gorí uggúa bari de, naijjel gas dóraiyóre. Ín ói nize bicí hora gorí hoggúa bóle bari de. Ín ore ki ki bari hoó, naijjel gas dórai uggúa mare bóle de. Buijjó né ze garat uggúa loi biccót uggúa mare. Te eçe mare de eçe bóle foila bari íba hoit fari íba añí hoó de eri uá. Hoó de ín foila bari maijjé de íba to besud ói giyé ar hoó maijjé kissú hoi no fari. Misá hotá hoilé uggúa, hotá hoilé uggúa. Motamot hodún maincóre dhoóñr gorí maredde óile ba eén zaga asé, ze zaga loi uggúa bari maijjé de óile fura ga ga gora ki ói zagói, besud ói zagói. Rok loiyóre foredde óile. Funsai maijjé, funor mangula duniya besud ói giyé endilla asé. Tóile ar maredde óile to ki no fa, hóbor no fa. Kintu kiyamotor maçor dine eén mara maribo, mere muhtarom dustó buzurgó. Añí edde onore maitte maitte nizor córilor samra zodi nosto ói giyé de óile, sam zodi ki ói giyé de óile, besud ói giyé de óile, ثم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar Kuranor ek ek ayatore one zodi gobecona goró, sinta goró, Aññí edde one honodin duniyar mazé zenar gunar mazé camil no ói faijjum. Kiyamotor maçor dinor mara íba hondilla óibo hoit faro né? Samra zodi nosto ói giyé de óile, siri façi giyé de óile, manúic íbar besut ói giyé de óile, buzí no faribo buli. Kiyamotor maçor dinor mara íba zeno íbar gaar mazé lage fán. ثم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Samra yián kúliyóre arekkán samrar bebosta goribo, zeno manúicore zeto bari mare, eto bari buzí fare fán, eto bari duk fa fán. Samra façi giyé de óile, besut ói giyé de óile buzí no faribo. Notun notun samra faldai di diyóre manúic íbare marat tákibo, manúic íba zeno notun marer de yián íba buzít fare. Allah taala notun abar samra faldai dibo, toó manúic íbare moot no dibo, 70 gos luhar fitolor endilla nok diyóre, agunor nok diyóre, endilla 70,000 gos, 70 gos hemmikka dhukai abar tulibo, hoto manúic íba táibo né? Ó, manúic íba moitto no, ziba ekbar moijjé íba abar moitto no, kiyamotor maçor din idún toziya dibo de, toó no moribo. Zendilla duniyar mazé aññí edde uggwá manúic zodi hostot foijjé de óile, ó Allah, añár bafar ekká mari félaiye na, ó Allah, añár bafar sói no fare de, añár maar sói no fare de, Allah, ekká duniyattú entekal formase na. En hoiyóre bout ki hótma nam fora de asé ekká, huzur, ekká aññí munajat goró na, ar bordasto no óiye de, añár baf beci hosto far de, ekká munajat tunajat gorí ekká Allah duagan kobul goille, Allah sóoro boro loi zaiboi. En hoiyóre hótom fora de na ki no de hodún e? Kintu kiyamotor maçor din en mara maribo, sasti endilla dibo. Eçe abar moramori nai, eçe abar ocánti ówa ói nai. Añáre mari keno felar en hoiyóre one dorhasto goribar hono suzuk nai. Onore zetoddin foijjonto Allar hukum tákibo, totokkún foijjonto feresta ókkole, azafor feresta ókkole sasti diyat tákibo. One honodin, honodin no moriba. Tóile no moredde óile, fiçai dedde óile, duk faidde óile, ekka ekka ocánti lagibo ki beci ocánti lagibo ze? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boinain ol, e zenar gunattú zodi añára basi tákidde óile, Allah taala aññí edde onor asol moksod ziyán asé yíanore kamel goribo, alhamdulillah. Hoón ki ziya? Gom zani ainno de hono? Céc gori dim, ekkán asé de. Añárar asol moksod foijjonto añára foóñsite saidde óile, añárattún tinnán jinisore ki diya foribo? Samne diya foribo. E duiyán fai giyé, ek nombor ki faiyé ze? Nizor halotoré falda foribo. Tóile Allah gair komol halotoré falda dibo. Dui nombor ki ze? Ziyán beci dhoóñr guná, am guná hoór, yían risarc gorí zehetu zenar guná faiyé, boigyanik ókkole, elómdar ókkole, zenar gunáttú añárattú basi táka foribo. Zenar guná basito mone hoilé, zenar gunáttú basaito mone hoódde óile, sóki simma maiyafuaindóre añárattú siniyór ítararé suza gorá foribo age. Erfore tin nombor, mere muhtaram dosto buzurgo, Allah duniyair mazé musolman ókkolore, imandar ókkolore imani takot donor fore, imanor doulot donor fore Allah taala en kissú ebadot ókkol diye, ze ebadotor nam óilde foroz ebadot. Namaz foron, hoj goron, ruza rakon, zakat don, endilla biyaraimma manúic egana gucthí ítarare iyadot goittó zon, saitó zon, manúic uggúa mori zargói de óile, háito loito no fadde óile, íbare sohojogita goron, bifodot foijjé de óile íbare uddar goron. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zoto dhoilla ebadot ókkol asé, foroz ebadot, ere bútore ekkán ebadotor nam óilde namaz. Ere bútore iman anonor fore zedún foroz ebadot asé, somosto foroz ebadot ólor bútore dami ebadotor nam óilde namaz. E namaz somporke aññí edde onottú beggúnottú zana asé. Kiyamotor maçor din añárattún hozor suwab nai, umrar suwab nai, sohojogita goronor suwab nai, manúicore modot goronor suwab nai, manúicore muhabbot goronor suwab nai, zakator suwab nai, sodkar suwab nai. Namaz zodi foriskar táke de óile, Allah hoibo de bad baki ebadot beggúnor mazé rait sinno de felo, subhanallah. Ar zodi ibattú ruzar ebadot asé, hozor ebadot asé, umrar ebadot asé, sodkar ebadot asé, sohojogita goronor ebadot asé, gorib miskin ókkolore sahajita goronor ebadot asé, hono ebadotottún homti nai. Kintu namaz zehetu oforiskar, Allah hoibo de óilo, feresta, ibar amolnamar mazé ekka koros sinno de felo, nauzubillah. Somosto ebadot beggún tákonor foreyó namaz susto nai de, tollai manúic ibare osusto banai de fele. Ar somosto ebadot no tákonor foreyó asíl, nomaz susto asé de tolla Allah taala íbare susto banai diye né náki no de? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nomazor maiddome zodi hono manúic zodi Allar hañsé asróy lodde óile, Allar hañsé sohozugita saádde óile, Allar wada manúic íbare aziya no óileyo, háilla no óileyo, e macot no óileyo, agami macot óileyo, Allah taala manúic íbare honó dhákttu modot goríbo de goríbo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir samne zaiyóre zette sahabaye keram ókkole fusár goijjé, "Ya Rasulallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Óne no hoiyó de, Allah taala Kurane Karimor modde formaiye, nomaz foijjé de óile somosto háraf hazottún manúic íbare hefazot formaibo hoiye. Ya Rasulallah, omuk manúic íba nomaz fore kintu suriyo gore, nomaz fore, nomazo sári no de, suriyo sári no de. Allar nobi formadde, manúic íbar nomaze ek din na ek din surire sárai felaibo, alhamdulillah. Arek bornonor ze hoito nomaz sáribo, hoito suri sáribo. Hotodin fore dehá zar manúic íba bóle suri sári diye, alhamdulillah. Ya mere muhtaram dustó buzurgó, manúic zoto boro háraf óibok, yaba bebsayi óilok, gazakur óilok, modkur óilok, sur óilok, dhahait óilok, zulumkari óilok, naposondo gore de manúic óilok, manúicore hoctho de de manúic óilok, íba zodi mosjidor maze nomaz no sáre de óile, manúic íbattún zodi nomaz fakka táke de óile, ó fordanocin maa boináin ól, óne monot rakíba, íba ek din na ek din Allaye fosondo gore de bonda boni zaibo, alhamdulillah. Allaye nomazor bútore endilla ekkán takot, cokti Allah dhukai di raikké. Sur goródde óile surittún kensel goraibo, dhahañti goródde óile dhahañtittú kensel goraibo, zulum goródde óile zulumottú kensel goraibo, hingsa gorí bondo goródde óile hingsattú kensel gorai. Allaye ek din ek din wujudot aní nek manúic, nek bonda banai, nomazor usilai Allah manúic íbar somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla aññí dónor moksod zodi monzil foijjonto foóñsibolla saidde óile, tin nombor amol, iman anonor fore zoto ebadot asé, somosto ebadot ólor bútore sobsaite dami ebadot nomaz. Ze nomaz somporke Allar nobir entekalor somoi foijjonto Allar nobi zobanottún bair goijjé, "As-salat, as-salat, as-salat." Ó duniyar musolman ól, Arkanor musolman ól, azinna binna toblig wala tobligot hañder, madrasa wala madrasat hañder, mujahidin ókkol mujahidor moidanor maze hañder. Aññí dóne 24 gonta Allaré hoir, Allah, ar gulamiyotor zindigir maze hotodin tákiyum Allah? Añáre Arkanor zominot zaiyóre kom az kom duwa duwa sójidar malik óile banai do na. Mere muhtaram dustó buzurgó, eto boro boro tuangor manúic ól, decot táki de ukkatagiri goijjé de manúic ól, sekretari goijjé de manúic ól, appuangiri goijjé de manúic ól, dui talar maze gúm gille manúic ól, bilding góror maze gúm gille manúic ól, honodin bazarot zaiyóre bazar gora no fore. Ailla fuain ókkol, mozuri fuain ókkole bazar gorí gorí górot maze ainné. Honodin fútha no fore de manúic ól, honodin roidor mikká sá no fore de manúic ól. Aijja kemfor zominor maze aiyóre, íbar ukkatagiri hoçé giyói, íbar sekretarigiri hoçé giyói, íbar endilla eto boro pawarful, cokticali manúic pawar hoçé giyói. Beggúnottún ek soman óiyore goribor moto zibon hára forer né náki no forer? Ó duniyar musolman ól, aññí dónor bútore gairot táke de óile, aññí dónor moksod ziyán asé, yián hásil goríbolla aññí dónottún zeto amol dahái di, e amol onuzai zibon sala foribo né náki no foribo? Nomazor maiddome zodi aññí dónor moksodore zodi hásil goitto saidde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Arkanor zominor muhabbot zodi onor kolbor maze táke de óile, ó Arkanor íba zaille óileyo, kaille óileyo, bazaror maze fuana mas besedde fuana masor duainna óileyo, suwari besedde suwarir duainna óileyo, zoto dhoilla bebsayi asé, cák besedde cák besonor malik óileyo, íba madrasar maze fonná foradde manúic óileyo, moktobor maze fonná foradde manúic óileyo, tobligor maze haz goredde mehénnotor sáti óileyo, bodduainna malik óileyo, zeto dhoilla manúic asé, aññí dónottún kolbor maze nomazor muhabbot zodi onora zoma foribo. Aññí dóne beggún goillám, fañs wokto nomaz tán no foillám, Allar Kuranor wada onuzai onor dilor maze Arkanor zominor muhabbot nai. Zehetu Arkanor zomin fonnan beggúnottú moksod, nizor zomin no táke de óile kurma fulu háileyo gom no lagibo. Eçe eto boro boro ofis bandiyóre ofisar kuwalaileyó gom no lagibo. Boro boro muhaddisin ekram ókkolottún, muftiyan ekram ókkolottún dilor mazé cánti no lagibó. Arkanor zominot zaiyóre zetodin foijjonto mosóid modarasa ín zetodin taza gorí no fare, ó Arkanor musolman, dil báñga musolman ól, Arkanor zominot zaiyóre nizor bíçar mazé zotodin foijjonto abar hókumot salai no fari, zimmadari gorí no fari, totodin foijjonto onor cánti eçé nái. Onor cánti zodi one faito son de óile, Allah taala ze moksód hásil óibolla rasta dehái diyé, ín aññí donottún beggúnottún mani za foribó. Ere bútore céc nombor moksód hásil óibolla ze amollan dehái diyé, amollanor nam óilde nomaz. Azan donor fore mosjide Belalor modde saile cúdu dui hátar, tin hátar manúic, ar bazaror mazé saile furaiya manúic. Arkanor musolman ól, aññí donor moksód hásil gorí no faijjum de yíanor dolil. Zoto hás tákok na keno, zendilla musibot tákibo tákok, hás tákibo tákok, mera muhtaram dustó buzurgó, asol moksód zodi hásil goríbolla sai de óile, fordanocin maa boináin ól, musolmanor morotfuaindólla nomazor sobsaite afzol ebadot óilde nomaz. Hozorot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu Allar nobittún sual goijjé, "Ya Rasulallah, ayyul a'mali afdal?" Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu li waqtiha." Thaim moto nomaz foron, morotfuaindór thaim óilde azan fúnonor fore fore górottún uzu banai faille faijja, noóile mosjidor mazé uzu banaiyóre, mosjidor bútore góliyóre jomator sáñte nomaz foron. Ar maiyafuaindór afzol ebadot nomaz, thaim moto nomaz óilde, morot maiyafuainde maikor awaz fúnonor fore fore nizor tal basona sóngot de beggúnore edda hoto rakí, hoóssuar bou fuziyan zun asé beggúnore edda hoto rakí, age zodi nomaz foribólla dilor mazé torof táke de óile, ó maiyafua, one ebadotor bútore sobsaite dami ebadot onor bútore fagiyé. Ó morotfua, sobsaite dami ebadotor muhabbot onor bútore fagiyé. Onor somazor bútore hono ek femili zodi endilla nomazor foti muhabbot wala boni giyé de óile, ekzonor deha deha arek gór nomazi bonibo, ek farar deha deha arek bolok, ek bolokor deha deha arek fara. Endilla zodi aññí dono zodi nomazor muhabbot wala boni giyé de óile, Allah taala aññí donor moksodore hámaha, hámaha fura goribo, alhamdulillah. Yahudi Kiristan ókkole sairó dhákottu sibi dóijje de no dekón né? Ítara zane de musolman hodin jumar nomazor mazé zendilla mosóid furaiya mosóidor mazé nomaz foitto aiyé, endilla fañs wokto nomazor mazé zetodin furaiya musolli deha no za, tarar kitabor mazé leká asé, totodin musolman hodin kamiyabir rastat nái. Ítara zane, añára cúdu jumar din manúic háittai fori, ar bad baki nomaz añárattún eto maf buli añára mone gorir. Ítara zane de ze musolmanor maiyafua morotfua fañs wokto nomazor bútore cúkkurbar din jumar nomaz foitto de endilla ehtemamor sáñte mosóidot za, endilla zetodin foijjonto mosóidor mazé fañs wokto nomazor mazé furaiya manúic deha no za, hoto totodin musolman ki óito no? Kamiyabi óito no. Etolla tara añárar fisone, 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 fisone gúri, gúri, gúri házar házar manúic ókkolore Kiristan banai felaidde, añárattu hono hóbor nái. Temon Allah maf gorouk, añáre Kiristan banai felaiyé, nauzubillah. Aññí nize no buijjóm de añáre keéngorí Kiristan banai. Allah ítara eto takot diye, eto cókti diye. One no buzíban de, onore keéngorí Kiristan banai de, keéngorí Yahudi banai de, ín one kéyal gorí no faribán. One ze nomaz foitto zaiban, beggún goríban, óto no faiban, onore keéngorí Kiristan banai. Allah ítara eto cókti diye, eto kucól diye ítarare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cómoi beci lamba ói zargói. Aññí edde one zodi añárar asól moksód zodi añára hásol goitto saidde óile hoán jinícor malik bana foribó de, hoán jiníc añárattu zani raká foribó de, tinnán. Ek nombor mazé nizor hálotore foriborton gorí, añárattu Allar hañsé gair koumor hálotore foriborton gorá saá foribó. Nizor hálot fallai didde óile Allah gair koumor hálotore ki dibo? Iíne fotowa hone diye? Allaye diye. Abar hotá iín hone hoiye? Allaye hoiye. Dui nombor mazé óile añára ziyán sobsaite somazor mazé guná am ói giyé, bodda guná, botgasor sáiyar moto sáf lagi giyé. Guná yíanottú añárattu ki táka foribó? Guná yían ki faidé de añára? Zenar guná. Ho kisimma maiyafuaindottú aiyé hoiyé de zenar guná? Só kisimma. Ín beggúnor góror mazé maiyafuain asé to, sekin gorí saiyó. Tin nombor mazé añárattún ki gorá foribó ze? Nomaz honodin sári di no faribó. Nomazore kamel bábe fora foribó. Faijjum né de, incállah? Óde huzur, aijja fojor ottót ká? Fojor ottót mazé zodi manúic mosjidot nomaz foitto za, acá gorí de Allaye Arkanor zominor malik banai dibo, incállah. Waz fora yián foroz na náki wajib? Mustahabi ekkán amol, hoito sunnot hoito fariba no, beci hoile. Ekkán mustahabi ekkán amol. Yiánor mazé uggwá tomacá hotá zaga di no fare fán, kissú mahfilor mazé dahá za de, goto hailla uçó óiye de mahfil. Buijjó né ze zaga di no fare. Furaiya, bere manúic furaiya. Kintu ei duún manúic zodi foroz namaz diyan, fojoror namaz iyan foroz buzí zodi mosjidot zaito, Allah ekka ekka kúci óito né, beci kúci óito né? Kintu añára waz mahfilor mazé beggún duñri duri aitté ei sair, fojoror namazor mazé endilla ehtemamor sáte no zai. Nizor fuzi aindólla ai ruzgar gorón yián ekkán forozor bútore. Noóile bou fua uwaiccá tákibo. Toi yián zainle foroz. Namaz foron endilla foroz. Foroz yián loi duñra-duñri gorír, uán loi ki no gorír? Duñra-duñri no gorír. Yián mesal ki dike de, mane kurban no goró tuwa di zadde manúic. Kurban foroz na wajib? Hoó no de. Zarattu wajib, ítaralla wajib ri. Kurban ki óde? Wajib óde. Kurban no goró tuwa ki de añctho doc zon ki, ekzone yó zuhuror nomaz, asar nomaz no foré. Kurban no goró, kurban dibolla ki de wajibi amol. Kurban no goró tuwa de zaire sári de ki amol? Foroz amol. Duniyar mazé ettú no bekuf insan ar táibo no. Ettú bekuf insan ar táibo. Wajibi amol na foroz amol ki gorí felar? Nosto gorí felar. Yá, yón dile ar mere muhtaram dustó buzurg. Allah taala añára beggúnore, fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuare, hás gorí añárar fordanocin maa boin ókkole ze sóki simma boyan goijjé, zara fúinne nize nize eslah óibolla cesta goríban. Iín onor bútore no táke de óile to bála hotá, alhamdulillah. Táke de óile firi aibar cesta goríban. Toubar doroza azinna minna kúla asé. Bondar doroza bondo táke. Ek mazi sáfor, sair mazi sáfor doroza bondo táke né naki no táke ektu rait óile? Amir sáfor, tobligi zimmadar sáfor, mufti sáfor, muhaddes sáfor doroza bondo né naki no? Hotón rait óile bondo. Kintu Allah taalar doroza hámica kúla. Zetukkún sai Kuran mazé Allah bondare maf gorí dibolla hámica toiyar asé, alhamdulillah. Allah añára beggúnore aijja ze tin kisimor harone añára nizor moksodore hásil gorí faijjum, tin kisim ín buzíyore añáráre amol goríbolla Allah taala toufik nosib formak, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب